Hello guys. Ngolu ako Pat Bihu kangkang butak sir second long né. Siro poko kapé kapé soliyé ji léngkanyé. Pinggup jomil dunam pira kala. Supak kaom na gíto. Ngolu supak garak bo. Kai. Kapong kai rang lo. Lama kiri si anpo anpo runam pira. Kumrík surunam pidak. Hey, kumrík surun. Alangam laksalang dei. Hey, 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 ruk jao, ruk jao, ruk jao. Régama, dal kénggép jomil lunam pidak, apolai, oko party son, Kristi don apa. Mala tani ai kamang ai, bojar sin émpé khullai mai siro kintu tani ebong, tani ebong. Tani ebong mane agot dokkam por supak sin herenga okkai mang bojek komang. Kintu ebar kasin kom hua nai mane. Ekdom.